Witam Was gorąco z Bangkoku. Dzisiaj niestety w tle mamy pewne zakłócenia, bo niedaleko mojego mieszkania mieści się jakiś warsztat samochodowy. A kolejnym owocem egzotycznym, który chciałabym Wam pokazać podczas mojej 3-miesięcznej podróży po Azji, która dopiero co się zaczęła, jest ugly. On po angielsku nazywa się ugly, czyli brzydki, chociaż wcale brzydki wydaje mi się, że nie jest. Przypomina troszeczkę przerośniętą limonkę, a z kolei w środku po przekrojeniu wygląda jak pomarańcza i jest to tak naprawdę owoc, który jest skrzyżowaniem, on został stworzony przez człowieka, skrzyżowaniem grapefruta, pomarańczy i mandarynki. Owoc oryginalnie pochodzi z Jamajki, ale tutaj w krajach azjatyckich jest dosyć szeroko również dostępny. Ugli to jest owoc, który, no jak sama nazwa, nawet właściwie nie nazwa, jak samo pochodzenie wskazuje, smakuje jak połączenie tych owoców cytrusowych, czyli grejpfruta, pomarańczy i mandarynki. Ten mandarynkowy posmak jest dosyć mocno wyczuwalny. Można go jeść samodzielnie, tak jak pomarańcze, można go wykorzystać jako składnik do sałatki owocowej, można go wykorzystać jako składnik różnych koktajli, sok można wycisnąć i dodać do różnych sosów. Tak jak sok pomarańczowy wykorzystujemy w kuchni, tak również sok z ugli wyciśnięty można wykorzystać. Ugli jest owocem, który jest bogaty w witaminę C. 70% dziennego zapotrzebowania mieści się w jednym owocu. Oprócz tego nieznaczne ilości wapnia oraz białka. Także jest to owoc, który warto go spróbować, warto go sobie wprowadzić do swojej diety, kiedy jesteście w krajach, gdzie jest łatwo dostępny. Myślę, że w krajach, w których jest importowany i ma dosyć wysoką cenę, nie warto i raczej lepiej jest kupować po prostu łatwiej dostępne i powszechne pomarańcze i mandarynki. No ciekawa jestem, czy próbowaliście. Jeśli tak, to dajcie znać, jak Wam smakował i jakie inne owoce egzotyczne spotkaliście na swojej drodze podczas podróży, jakie lubicie, a za jakimi nie przepadacie. Ja uciekam, dzięki Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że zaraz przestaną tu za moimi plecami wiercić. Do zobaczenia w kolejnych filmach na pozytywnakuchnia.pl. Możecie znaleźć więcej filmików o owocach egzotycznych i nie tylko, a na dorota.in możecie znaleźć relacje z mojej 3-miesięcznej podróży do Azji. Do zobaczenia!